Idem dalje. Ja. Esselamu alaikum, znači Keta Mare Narodose, Samare Romenđe, koka di čola me ono čitavo svet, ono čitavo Balkan. Kateza momentalno ono Skopje, ko aerodrom. Ako je ograzda, let deset čave, di će skorkoro sebe botoneca, a džikerena me timo botone. Znate si oduj, oduj, abakata, abakata, skrivaka te. Ekstra e čita se, čita se ekstra. Ekstra e čita se, dik so sad i neke te vene čita, to ven sa ste. Pa lajte mi čar oto među sa ti peš, bez ti pe, čim ti peša. Amin, amin, amin. E ono ko, so kerem de sineti, i šala ka džikerate larice boriš u džin. Amin, amin. Ama tena punova. Na najprej ponovite. Jeste nam in čiko babo, ker se čave nekoli se je li obijal? Onukos, isto, onuko, Litva, onuko, Karela, Mirovala. Mašallah, nekomo sa stoji, šallah. Išala Puri, ovo si, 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 Francija. Kad si popralo Amza, popralo obedati, se nam je to menđa od Denisi, s tima teda menđa na. Obavezno. Lajp, ja. Selam aleikum, znači mabistare, diko štip, sad pošto ino je če, peva če. Selam aleikum, kretenče, familijače, a ekstra samo za Štip! Štip, štip, yes. Pozdrav! Selam aleikum, čao, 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 brate! Amza, koliko volki Makedonija, kakav puravu? O Denis! O Denis! Kasa ka baš alam? Mazar! Ok, već sa ste, ajde, ajde ti, čao, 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 Амца, ту беше го тара мека ласте чита с помашкав. Ад мека да мај палал. Ага, ту палал беше ти. Денис по прав. Ајде, ајде. Пала ме дели каво сине. Ова Денис по прав. Кате по телефони со си мака била. Ка ми мај. Да сме пала ме. Јас сам ишен. А те би нав. Ко Амца и си по начичи ем користено интернет. Оке, супер. Ајде, ајде, иди мо да. Ајде Денис. Кај ме мал бе. Шалу како чита каде те беше. Шалу чита без мак. Ајде, ајде. Ајде, ајде. Ајде, ајде. Авај тоа. Ајде, шалка. Ајде, како чита. Ајде, шалка. Ја. А и камера кај што така беше. А и камера. И камера. Не да попрашате беше тоа англ. Те беше ака тоа англ. Оран дојде едно те беше. А те беше ламе ги камера. А те бре ме беше апка те дели. Абе Денис, на, на, на. Абе. Баба, ајде се бенту бе. Баба, Денис, дурси, Денис, дурси. Денис, на што беше во ова чеси, во чеси. Леки, кени, кар, ајде. Се филма. Готово, ајде. Браво. Че вршим, да? Денис, ка... Шукар, шукар, ајде. E pa može, ajde, tu radi će. Selami ke tenče, mamru zonto me nake, dike i familija, sar, a čučardemen, pa svakem čas. Na, mekala ke ravne što te džanenka i se očita pevači, jem pevači ka čo, dajle, dajle. Кои со мислим ги адва кој очита више на нај, а ќе очита постојнила пак и Македонија. Ке Македонија. Ке Джанен. Ке Джанен кај се очита и ек. Ке рава са е пијачен ги акова, дик. Са нека дикен. Ке Джанен. Са ставам прав, ја. Селами чера ке тенџе маси кери нето мен каму че на мета ватра чере ајт див дија. На на мукас на мукас ека го чита на мукас. А ватра ме пале пале ка кад калетина. Со пене Амза. Со пене Ро. Ја. А ведом. Само за. Чао. Супер. Сега. Ја. Ако поправо ве дадле вакер туда нешто. Се вече. Макви ве Боро селами. Ту први пута ве Македонија. Кажи ме Амза. Ишал. Ту први па ја. Ишал ка. Кава овој. Ишала носто пуге кавен. Е прав. А што го чарадуваме зла? Идемо. Ама рафално Кинго Амза, ако ќе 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 утра Динамо со си не сака се башки да бъде на отделено джаз. Каласио извор, обунари музикакоро. Ама Рамзо си. Ама Рамза крал. Значи има гати пенапо. Таролеско ло стиле, ама сака ќе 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 знам. То вен се сте, не ги си мило бут. Више тука пошто ми се телефамилата. Амаро Бабу, со те телефамилата више. Браво, Амза. Каса барила на Амза. Ако, Денис, амен... Ако, чита ке вакло, вакер то чита, амен, сар барила. Кај барила ме, вакер, кај? Јек време, Амза, а било манте, хем, кова време, милај са, милај, негде јуни, јули, хем, еки сто Спайдамен, он е во филми, значи Спайдамен, гледаме, че ко Кокино, ема канеиран, ја ваме ги кере. Е малко Боро си има бут бандеро, дола бут кашта, бут кане, Боро, Баро. Ема канао, Амца Маджол, ете ово, спајда бе. Си Амца ке ти мераме. Еми тој ке бандери ма чило, а кана најбут, теле.
tu paš i metra. Tebom čita, ama nema, ama nema. Pa peda muku te nevre. A me paš i metra. A pa paš i metra. A pa paš i Шукани бистропе. Значи сад бистропе, ама кавани бистропе. Не бистропе. Секогаш на кердом ми фамилија, ова качо ми фамилија, ома нуша со манген нека вакерен, значи од Чита, од Денис, ова си мири фамилија Сарне, о бабо и нана Сарне, селами Сарненге. Значи, од Чита Сар му прал, месом Сар е со Чаво, Сар од Денис, Сар, Сар од Чаве, значи Сарне нека джане навка. Абе, маќе има курак на тоа ми кова мо Чаво, кова мо Чаво. Педен кова си мо амал, неке те радима, то се ти нама, ке сем, а лятер, но. Па на пуро, пи тез беси. Па але се нисто, ни мини ту се. Се исто пи чита, не ал тез беси фиакена. И чита и зиле гласо стар Мерцедес. Мерцедес. Фирма, марка Мерцедес. Таке, брате, танку шел. Чевор, чевор, чевор. Я. Окей, јек селам алейкум, значи ке тенче, кади хаме на Бумпале. Бура, ха. Ба, би старе. Кине бура, чевор, че? А теја фамилија си прво место, Сасо Керге, и чита се, вече едно че, алали. Кади ке, кади ке на верло. Кади ке, ова е побија, кава ништо на ме. Кади ке, тај са, овертај са, со Керол, кеја фамилија, идемо дале. Селам алейкум, чао, чао, чао. Поздрав, чао. Чао, Амза. Чао, Сар, ненге. Yes. Bacar kancamda. Bravo lan. Hendrik. Ay, çok iyi. Amca şu Deutsch'ka falan mı? Ha? Sprichst du Deutsch? Ja, na klar. Ich bin deutsche Karton. Hadi. Ciao, ciao. Ciao, ciao.